Muito, muito boa tarde, muito bom dia e muito boa noite tudo cabo-verdiano spadjadu na tudo kantu. Dja N txiga gosi li pa ben faze nha live ki é Movimento Francisco Carvalho. Gents, hoje N tene aviso, warning from pa kes militantes di PAICV. Oji N tene avizu i un xamada di atenson pa militantis di PAICV. Primeira pergunta ki N ta faze militantis, si anhos é mesmu militanti? Kel é numeru un. Dispos, nhos ten o mesmu direitu dentru di PAICV? Kel é sugunda pergunta. Tersera pergunta, será ki nhos ten kunhisimentu di statutu di PAICV? Kel é muitu inpurtanti. I dispos mas un koiza, militantis di PAICV, N tene un avizu i un diklarason muitu inpurtanti pa tudu militantis di PAICV. Bu ka pode sta sen paga bu kota. Gentis, N fla nhos ki vós di povu é poi lánpida na menti di algen. Nhos konpartilha-l pa tudu algen, pa tudu mundu, pa tudu militantis di PAICV, pamodi sô fla bo é militanti, bu ka ta paga kota, dispôs nu ta ben ten prubléma. Ok? Porque nos nu ten ki ta faze ileison sima fazedu ku Janira ku kel o mema kondison, ka ta ben mudadu nada li porque ten un statutu. I tanben kes algen ki di ki ben skreve na partidu a partir di dentru di 90 dia, pamodi antis di 90 dia aes es ka pode vota. Kel é un di kes prubléma ki sta. Nton, nu tene un várius asuntus pa ben papia dentru di PAICV. Artigu 31 ta fala sobri artigu 30, na di un go bu ta ta lé, bu ta fala sobri statutu di un militanti ora ki inskreve pa odja kantu tenpu ki el ten ki pa el pode vota. É 3 mês ou 90 dia. Kel-la é un kiston ki sta la klaru na statutu. Militantis di PAICV ten ki pega statutu na mon, purki un partidu ka pode tene ses militanti tudu, ka tudu, maiorias di militanti analfabetu na statutu di PAICV. É triste. Algen ta fla-m el é PAICV, N ta fla-l sobri artigu di statutu, el nunka e abri statutu pa lé, pa el studa, pa el pode difende interesi di sel, purki statutu é proteson di militantis pa ki tudu militantis ten o mesmu abuza i uza do mesmu lei i do mesmu direitus i diveris. Ok gentis, nu sa ta ben papia oji. Tudu militantis di PICV debi sisti kel live li, purki kel-li é maior kanpanha ki sta fazedu, pamodi kel-li é kumesa organiza PAICV. PAICV, gentis, nhos konpartilha, nhos konpartilha, xama ta konpartilha. Ami N ka militanti, nton mi N sa ta studa statutu di PAICV. Xa-m fla nhos asin pa nhos intende. Pamodi e ta da-m kredibilidadi, e ta da-m konhisimentu, e ta da-m informason pa N pode papia ku pe na txon. É ka so faze kanpanha ku disparati, poi fotu, poi strada, poi rutuna, porque el é más konpetenti. É ka kel-li nau. Abo bu ten ki konxe statutu di partidu. Bo si bu ka konxe statutu, abo é moda un analfabetu. Bu ta dadu kadernu, bu ka sabe lé, pamodi bo ka sabe nada di bu direitu i bu diveris. Gentis, nhos konpartilha live, mi N kumesa live, live, live li, ami N fla-u, PICV sa ta linpa kaza. Gentis, nhos konpartilha. Pa tudu mundu konpartilha, pa tudu mundu konpartilha live porque objetivo, objetivo di live é eleva menti di militanti. Gents, kel-li eleva menti di militanti. Un militanti ki ka konxe se statutu é tristi, gents, é tristi. Gents. Nhos kumesa ta konpartilha. Ami nsa sa ta konpartilha. Live inda ka kumesa, no. Live inda ka kumesa, gentis. Live inda ka kumesa. Nhos ba ta konpartilha. Txoma minis, txoma minis. Pa txoma minis, gentis. Pa txoma minis. Txoma minis. Para di N ba ta, N ba ta poi kes. Yes. E dja nhos konpartilha favor pa tudu militantis di PICV sta atentu. Ok? Nu en fala li porque faze kampanha ku disparati Kela ka ten piada. Fazi poi foto di kandidatu i ami nsa apoia keli, kel otu sa apoia kel otu strada, keli ka ta fazi sentidu. Nu ten ki ser mas pedagojiku. Nu ten ki leva es kandidatura li dentru di PICV ku mas ku mas nivel. Nu ka pode fika so ta ben briga na Facebook. Pur isu ki tanbe N sa dexa kel-li pa tudu militanti sabe. Na nha pájina, un karker algen ta ben poi fotu di adiversáriu na nha post, ô na nha pájina, na nha pájina, ô na nha vídiu, ô na nha live. N ta panha, N ta blokia. Li é skluzividadi Francisco Carvalho. Si bu kre odja nha live, si bu kre sta na nha pájina, bu ten ki rispeta regra di nha pájina. Bu ta ser blokiadu, bu ta tradu. Pamodi ami N ka sa ta ba djobe pájina di ningen ki ta faze kanpanha di ladu di adiversáriu di prizidenti di Kâmara di São Filipe. Ami é radikal. Ami N sabe kuzê ki N krê, N tene konvikson. Dja N odja na undi N sta bai, dja N odja lus. Nton N ka pode sa ta perde ténpu. Ami é fokadu. Pur isu ki N ta fla, kenha ki entra nha pájina gósi, dja N blokia uns 5 ô 6 algen. I N sa ben blokia más. Na nha pájina, skluzividadi é Francisco Carvalho, pa ningen ka ben fla. Xa-m kumesa ta ripiti li, pa ningen ka ben fla di dimokrasia, pa ninhun kes algen ki N sa ta blokia ka ta da un sentavu na nha pájina, es ka ta paga-m un tilifoni, es ka ta paga-m un internet, es ka ta faze nada na nha pájina i dispôs es ta ben kóntra mi, es sa ta koba-m, es sa ta insulta-m, es sa disrispeta-m. Nton, tudu algen ki entra nha pájina, ki ben li, ben difende otu kandidatu, N ta panha-l, N ta blokia-l pamodi li é skluzividadi Francisco Carvalho. Pa fika di klaru, dja N bloka un xis, asin es ka ta kansa-m kabesa, asin es ka ta irita-m, asin dja es faze post di mi na otu pájina. Algen ta ben manda-m ta fla pa ka manda-m, N ka kre sabe nada des. Ami N sta fokadu na Francisco. Ami é kel-li ki é objetivu. Ago xa mi N kumesa live. Militantis di PAICV Será ki abo é militanti di PAICV? Será ku ta xinti ki abo bu ten algun vós dentu di PAICV? Será ki duranti tudu kel anu li ki eu ser militanti, bu obidu, bu skutadu, bu entendedu, bu konprendedu? Nhos odja un kuza muitu inpurtanti li, un militanti ten ta uza di omesmu direitu ku karker otu militanti dentu di partidu. Partidu é un asosiason, é un grupu, é un kumunidadi. Nton ten direitus dentru di ki é na statutu ki ta difende interesi di militantis. Ma kel-li é más pa frenti ki N ta ben traze pa live. Ma oji N sa ta ben papia un koza inpurtanti. Francisco Carvalho Kel kandidatura di Francisco Carvalho li é primeira vez ki sa ta fazedu un kandidatura, un kanpanha, pré-kanpanha virtual di kandidatus. Kantu Janira staba ta konkoreba, el ku Cristina Fontes, y nhos, ningen ka sabia, bu ta oiaba so na tilivizon o si bu oiaba algun kuza. Má des bês li, anos nu ta traze partidu pa prasa, na dimokrasia, ku globalizason, ku teknolojia, ku vós di povu, nu ta traze tudu, nu ta ben poi na klaru li. Agóra li ki sta kiston, PAICV éra pa pagaba vós di povu pa prugrama ki N ta menta kada, nhos imajina, na un live N ta N ta N ta limia PAICV más di 50 vês. Nton, nómi di PAICV, ami N sa leba PAICV pa tudu kantu du mundu. Más di ki prizidenti, más di ki visi-prizidenti, más di ki militantis ki ta mostra pamodi es ki ta manda na partidu, pamodi mi tudu dia N ten un live, dos live ta papia di PAICV. Kel-li é klaru, para alén di post ki N ta post monti, N ta post 10, 6, 8 post pa dia, para alén di tilifoni ki N ta txoma algen, para alén di reunion, para alén, é un, é un lokura. Pamodi, nhos sabe pamodi? Pamodi mi N ta kridita na Francisco Carvalho. É pur isu ki nu sta ku PAICV. Nu sta ku PAICV priokupadu pur kauza es ka kre obi ku vós di povu. Es ka kre aseta vontadi di povu. Nton, ami é vós di povu, povu ten se vontadi, anos nu sa pensa na legislativa, nton anos dja nu skodje Francisco. Ma pa Francisco ben kandidata komu komu i primeiro ministru e ten ki sta presidenti di partidu di PAICV. Si ka ten partidu di PAICV, Francisco la ka ten kel sonhu ki nu sta li, nu ka sen pirdi tenpu. Kel li sta klaru ka sin? Ago nen papia go di militantis. Militantis di PAICV prisiza di formason. Militantis di PAICV prisiza di workshop. Militantis di PAICV prisiza tanben di talk, ki é palestra sobri statutu di militantis. Militantis di PAICV, monti é militanti nunka e pega na statutu pa el studa statutu. El é un militanti di di papel. El é un militanti di fanatismu. I kel-li e ten ki kaba. Si nu kre odja un PAICV struturadu, bo bu ten ki konxe bu direitu, bu ten ki difende interesi di partidu. É pur isu ki kel kupla di PAICV ta manipula tudu kes analfabetu na statutu purki es ki ta obidu. Ora ki bu tene statutu na mon, ki bu sa ta lé statutu, dja bu ten konhisimentu di statutu, ka ten nun prizidenti, nen visi-prizidenti, nen sekretáriu, ka ten ningen purki bu konxe statutu di partidu. Nton, PAICV é un partidu, N sa fala di PAICV, N ka sen fala-u di otu partidu, N sa fala-u di PAICV. Militantis ten ki sta más inpenhadu na konhisimentu di direitus i diveris di partidu di PAICV. Kel-li é mutu inpurtanti. Nunka fazedu palestras, workshop ô formason pa kon ki un algen ta entra un partidu el é ka ten ninhun konhisimentu di direitus i diveris di kel partidu. El ka konxe lei, el ka konxe statutu ki ta konduzi kel partidu pa kon ki orgonograma di kel partidu pode funsiona. I kuzê ki ta dimostra, é pur isu ki sta tudu es prubléma li. Un visi-prizidenti, kaba el é prizidenti di Kanbra Munisipal, kaba el sta ta konkore pa prizidénsia di PAICV. Nton, kaba el é diputadu di PAICV, mas e sa non ativu di diputadu purki parlamentu ka ta pirmiti, parlamentu ka ta pirmiti pa bu ser diputadu i prizidenti au mesmu tenpu, pamodi kela bu ta bu ta ten influensia i bu ta ten, mo ki N ta fla-u, bu ta kumula puderis ki ki as vezis, as vezis Un diputadu, un diputadu e, e ten ki ben djobedu tanbe, pamodi diputadu ta difende interesi di partidus, diputadu ka ta difende povu. Kel-li N sa ta ben papia, gentis, N tene live super interesanti pa ben splika nhos, mas nu sta na un fazi di edukason. Nhos sabe ki diputadu é ka ta representa povo, diputadu ta representa interesi di partidu, porque kel partidu ki sta la, abo bu ta vota, por exemplo, es vota na Ulisses, Ulisses ki ta skodje diputadu pa bo. Nhos sabe kel-li? Abo, ora ku ten un partidu ki abo bu sa ta vota, bu ka sa vota na diputadu, na Kabu Verdi ka ta votadu na diputadu, ta votadu na primeiro ministro, na presidente da república e na presidente di Câmara Municipal. Ka ta votadu pa vereador. Nhos sabe kel-li? Ka ta votadu pa vereador. Abo, ora ki abo bu ta vota pa vereador, não, pa diputadu. Ora ki abo bu ta vota, nhos obi muito importante. Abo bu sa vota, bu ta podu un algen pa representau. Nton, kel-li é sô pa nhos ten un konhisimentu ki i kel diputadu ki sta na parlamentu, ael el ta rispeta normas di partidu. El ka ta txiga pa el papia kel ki el krê nau. É ka si nau. Purki si el ba difende povu sima povu krê, el ta bai en kontradison ku partidu, el pode ti sufri sanson. Agora, kuzê ki N ten papia ku nhos li ki é más inpurtanti, ki é pa militantis di PAICV. Militantis di PAICV, nhos ten ki konxe nhos direitu. Nhos, nho nhos ka pode fika só na óra di kanpanha pa nhos ba djobedu i tanben pa bu a vota. Pa a vota má na legislativa ou presidencial ou kanbra munisipal, porque bu ser lisensiadu. Má só ki na partidu, dentru di partidu, ten várias normas. Na Kabu Verdi, si abo bu ka ta paga kota, Abo bu ka ta vota, ka? É sin ki ta fika? Nu kre sabe es asuntu li. Militantis di PICV ten ki xintadu pa papiadu kel-li. Kenha ki, si bu ka pode vota, si bo bu ka paga kota, ka vale a pena bu sa fla-m abo é militanti di PICV. Kel-li é un kiston. Pur isu ki N sta li, nu ten fevereiru, nu ten la 30 di marsu. Nton, bo ki tene bu kota en atrazu, bu ten ki atualiza bu kota. Kel é un di kes kuza mutu inpurtanti. Bu ten ki atualiza bu kota. Tudu militantis di PICV devi obi es mensajen li. Purkê? Purki es organizason, Francisco Carvalho dja ben pô-s ta ben, moda Trump sa ta faze deportation, ma ki é fetu Na mandatu di Obama y tanben ku Biden, Trump ben izikuta kel ki sta tudu aprovadu. PICV, Francisco Carvalho ben limpa kes tudu koiza ki ten dentru di PICV. Nton dja es kumesa ta studa manera di es tra benefisiu pa Francisco fika prejudikadu. Nhos sa ta ntende, gentis? Nton, tudu kel-li nu ten ki analiza-l, purki ka vale a pena bu sta na Facebook ta briga ku mi, ta fla-m ami é militanti, agora N ta fla-u, bu ta paga kota tudu mês? Kel-li é inpurtanti, ka sin? Agora, tanben, Kel ileison ki fazedu ku Janira ku Cristina Fontes ki fazedu é kel omesmu pamodi é statutu abo ka ta ben abo ka ta ben panha pamodi Francisco sa konkorda bu ta ben muda regra di ileison nau ileison interna é omemu kel ki foi fetu ku Janira ku Cristina Fontes é omesma regra bo ka pode ben muda di regra pamodi Francisco sa konkorda. pa ben skluidu alguns militantis di paicv ki sabedu ki un maioria sta ku Francisco Carvalho. I tanben un koiza, na artigu 31 e ta fala ki un militanti ta vota so kuandu bu ser 30 bu ser 90 dia antis di dia di ileison. Abo ka pode ben panha algen, nhos obi muitu inpurtanti, abo ka pode ben panha algen ki ki na 70 dia, na 80 dia, si kre na 89 dia, statutu ta fla 90 dia. Nton, kaderneta, kadernu di PAICV ileitural, el ten kel últimu algen ki sta la ke kes es es ten es ten tudu dadus informason abo di kada inskrison ki bu ta faze ta sta data ki bu faze kenha é kel últimu algen antis di 90 dia ta sta la skritu Nton, djentis, N ta ben fla nhos, N ta ben traze lives más más profundu, N ta ben, N sa N sa ta studa un artigu dentru di statutu pa N pode ben fala del midjór. N ka kre pega na el purki el ta fala sobri visi-prizidenti, prizidenti di kanbra i tanben benefisiu ki el ten, vantajen ki el ten. ki otus ka ten. Nton, nu ta ben fala tudu kel-li, sa kontravérsias ki N sa so ta studa, ma N ka sa ben papia kel-la la sin gósi li. Nton, pur isu ki N fla nhos un koiza, militantis di PAICV, Francisco dja poi PAICV na móda. Dja li Francisco dja traze un kiston muitu inpurtanti ki ta sirvi na postura di militanti di tudu otu partidu. Pamodi ten txeu algen ki é di mpd tanbe ka sabe nen statutu di mpd. Ten txeu algen ki é di pp nen statutu nunka e pega na mon, e ka ten, purki ka ten formason, ka ten workshop, ka ten palestra, ka ten nada sobri partidu, sobri leis di partidu i ka ten formason. Abo algen ta entra un partidu. Bu ta entra pamodi bu ka entra. Ó ku entra, bu ta bai la na kau, bu ta skrive nomi, bu ta txiga, bu ta entra na partidu. Prontu. Abo dja ser militanti. Nau, é ka ben asi nau. Abo antis di bu un soldadu entra na un kuartel, e ten pa el ba géra, e ten ki trenadu, e ten ki priparadu. Militantis di partidus di Kabu Verdi, ninhun é ka priparadu. É kel un kupla di elite, es ki tene statutu sima konstituison kabuverdiana, povu di Kabu Verdi ta vota sen konxe konstituison, nunka pega konstituison na mon, nunka, nunka surji un prugrama di eduka povu atraves di tilivizon o radiu o jornal pa ki nos povu dexa di ser ignoranti. Nton, es objetivu li ki N sta na el é di txoma atenson a militantis di PAICV. Si bu ka tene kotas en dia, é muitu bon ki bu paga kota en dia. Mo ku ta paga kota? Si eu ten un anu ka paga kota, N ka sabe kantu ki é kota. Si kota é 100 skudu, e ta da-u 1200 pa anu. Si é 100 skudu, N ka sabe kantu. Nu ten ki ben sabe kantu é kota di PAICV. Kenha ki sta li na live, purki N kre faze un triaji, N skese di txoma algen pa N pergunta kel-li. Purki nu ten ki sabe kantu ki kusta un kota na PAICV. Kenha ki é di PAICV li si ni pa fla-m. Kenha ki é di PAICV? Pa fla-m kantu é kota na PAICV. Kantu é kota ki militanti ta paga? Tudu ma si MPD nunka militanti paga kota ku mizéria di Cabo Verde ka ten dinheru pa paga kota. Ó Tijuka, Tijuka Mendes, ami N sa ta, djentis, nhos obi li, ami N sa ta pergunta pa nu ten informason pa nu sabe kuzê ki ta fazedu, purki nos nu ten ki sta priparadu pa futuru. Anos nu ka pode dexa la dia di kanpanha pa ben pa ben fla nau, nu é gosi li ki nu ta rezolve es situason li. Sta un monti di algen ki dja faze ami para o bem do povo. Ah, é para o bem do povo. Gentis, ningen li ka sta li, ora ki ta ben papiadu asuntu sériu, ningen pulítikus kabuverdianu gosta di di povu ignoranti. Gentis, N kre pa algen fla-m kantu ki é kota di PAICV. Militanti pa fla-m, gosi di go tudu algen ta kala. N kre odja nhos, N kre sabe kel-li, gentis. N kre sabe kel-li kantu é kota di PAICV mensal. N kre sabe. Porque es, es, es objetivu é iduka povu. Un povu na ignorânsia é kapaz di kumete várias loukura i e perde se direitu i benefísiu ki e ten. Agora militantes di PAICV, militantes di PAICV precisa di mas conhecimento. Nhos disculpan, nhos disculpan, bu sa fala di PAICV. Kel tudo guerra ki sta dentro di PAICV li, di apoia un candidato ki é, nhos odja, un vice-presidente e presidente di Câmara di Son Filipi. Pa N torna ripiti nhos, visi-prizidenti di PAICV é un prizidenti di kanbra di Son Filipi, ki ten ménus di 15 mil populason. E ten la 8, votadu 8 mil i poukus votu na autarkia. Na Praia, Francisco Carvalho ten mais di 200 mil populason e votadu na Francisco mais di 25 mil votu. E diferensa entre, só diferensa di Francisco Carvalho a se oposison foi mais di 11 mil votu. Agora, sta un kiston li sini, Kual é razon ki prizidenti di Kanbra di Son Filipi tene tudu es puder li? Ki tene tudu es bran-bran li? É pamodi é visi-prizidenti di PAICV. N odja un entrevista ki Rui Semedo, ki é presidenti di PICV, ta fla é un gajo inovador, é un gajo ki li, temos conversa sempre. Intendi un coisa li, PICV é ka presidenti ki ta disidi di PICV. É ka prizidenti i visi-prizidenti ki ta disidi di PAICV. PAICV ten kupla, ma tanben e ten infrastrutura, e ten suprastrutura, ma e ten infrastrutura ki ta suporta suprastrutura. Ker dizer, e ten prizidenti, E ten visi-prizidenti, e ten direita mas un otu visi-prizidenti, e ten sekretáriu i sekretáriu di PAICV, i dispôs e tanben ten prizidenti di JPAI, e ta tanben prizidenti di OM, e ta ta dixi, e ta ta dixi, e ta ta dixi, ti ki e ta da na tudu kes militanti di PAICV. Agó nu para nu pensa. Ora ki bu tene un visi-prizidenti, prizidenti di un kanbra, El é visi-prizidenti pa el é prizidenti di un kanbra, kuzê ki el ta faze? El ta uza benefísiu ki el ten di partidu purki é visi-prizidenti. El ten grandi relasionamentu ku prizidenti di PICV. Má agora N ta dexa es pergunta li, El ten grandi relasionamentu ku maioria di militantis di PICV? Kel é un pergunta ki N ta dexa. Purki, pelu vistu, duranti 4 anu, nu ka odja nada di visi-prizidenti na PAICV. Agora, modi ki abo, abo bu ta disidi poi un prizidenti ki é visi-prizidenti, ki pamodi prizidenti ka sa konkori, visi, kel prizidenti ta skodje-l pamodi el é visi-prizidenti, es é amigu, es ta konbersa txeu, es ta troka di ideia, es ta kel-li, ma li ki sta en kiston é un partidu i Kabu Verdi. Nton, é pur kauza di militanti ka konxe statutu, é pur kauza na, na, na PAICV ki ta benefisia di statutu é kes algen ki es ta atxa pamodi é kes kabesons, os intelijentis, os doutoradus, os formadus, ma statutu izisti pa tudu algen. Ma txeu algen na Kabu Verdi ka ten tenpu lé. Kabuverdianu ka ten tenpu di konhise, di invistiga. Kabuverdianu gosta di fla, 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 papia, papia, papia. Kel-li bu ta mostra kuma bu ten un partidu karegadu, é ka so PICV, ma N sa fala-u en tudu partidu, ha. Bu ten partidu karegadu di analfabetu di statutu di partidu. Nhos sa ta odja? É moda un padri ô un pastor ba da subi altar el ka ta lé Bíblia. El é ka konxe versíklu. El ta papiadu i ta fika atoa. Un algen ki ka padri ta, ta, ta sabe versíklu más di kel. Aí el gó ki sa ta prega palavra gó, el gó é ka konxe Bíblia. É sin tanben ki militantis di PAICV i kes otus militantis, N sa fala di PAICV skluzivamenti, sta. Militantis di PAICV sta abandonadu. Francisco ben, ben resgata nhos. Purki pur isu ki nhos ka ten vós, pamodi nhos ka konxe nhos direitu, nhos ka konxe nhos diver tanbe, purki senpri partidus na Kabu Verdi é o mesmu ku guvernu di Kabu Verdi. Tudu povu é ignoradu pa es guvernu li. Ulisses ta faze i ta disfaze, ta faze i ta disfaze. Kel ki da-s na kabésa es ta faze. Dentru di PAICV, é kel elite, es ta faze, es ta disfaze. Nhos sa ta odja? Nton, militantis di PICV é abandonadu purkauza e ta vive na un ignoransia. Maioria di militantis di PICV, mais di 80 pur sentu di militanti di PICV é analfabetu na statutu di se partidu. Gentis, é verdadi ô é mintira? N kre obi nhos li ta papia. N kre obi nhos li ta da nhos opinion. Kuzê ki N sta na el i si mi i N kre N kre odja N kre odja kel kel movimentu Francisco Carvalho pa ka ser di ignorânsia. N kre odja es movimentu Francisco Carvalho pa ten direitu a un abaixo assinadu. Porque nos nu ten ki pripara kuartel pa un karker iventualidadi. Porque N kre fla nhos un koiza muitu inpurtanti. Nhos para di N poi nha cash app pamodi si kre nhos ka ta da-m nada ma para di gentis. Si kre nhos ka ta da-m nada ma N ta poi simé pamodi N ta kridita ki un dia Deus ta kore mo na nhos kabesa i nhos ta fla si, Na, xa N da Alex pamodi el tudu dia ta sta li ta mata kabesa pa nos, nton oji N ta apoia-l. N ta spera ki nhos ta da kel apoiu la, ok? Pamodi tudu é pa paga. N sta li ta kume nha tenpu, nha tenpu kusta. Time is money, money is time and time is life, life it's time. Ok? Gentis, Kuzê ki N krê fla nhos un kuza di mutu inportanti di es live é pa PAICV kumesa ta toma ton. Si nhos odja JPI kaba é pamodi PAICV ka tene infrastrutura ô orgonograma ku se militanti konekson pa kon ki PAICV trabadjaba au largu di sosiedadi ô kumunidadi kabuverdiana. Un partidu, kel é pa militantis ki ta bai, anhos é abandonadu purki nhos ka konxe nhos direitu, nhos ka konxe nhos diver y dispôs nhos ka ten un prugrama sosial. Ami na Mérka nunka N odja un prugrama rializadu na kumunidadi y nunka prizidenti di PAICV ben vizita militanti ali na Mérka. Kel-li ki é partidu ki nhos nhos sa ta ben kuza. Carlos Alves, dja N fla, para li, dja N fla un koiza li sini, nhos para li, pamodi li é é a Francisco Carvalho. Ken ki é ka Francisco Carvalho ka meste sta na nha live. Ami N ka sa priokupa ku viu. Viu N sabe ki ta ten. N ka sa priokupa ku viu. N ta ben blokia tudu algen ki ben entra dentu di nha pájina ki ben faze kanpanha di adiversáriu. Dja N blokia X. Carlos Alves, xa ma ta tra bu nomi li pamodi bo é un di kes algen ki sa ta bai so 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 N para li N ta entra na bo já. Xa N skrebe nomi di tudu kes algen li ki sa ta entra purki ami N ka ta ba ses pájina pa N ba faze, pa N ba kumenta más. N fla ki N ka ta odja ses pájina, nen ses post, nen nada. Nton ali, li na kel pájina li, ningen ka pode pâpia di adiversáriu pa ben faze kanpanha li. Ok, gentis? N sta na live, ma li mos ta pidi-m live. Spera li, N sta na live. Algen ta pidi-m live. Bu sa ta odja? Ta txoma-m, ta manda-m mensaji pamodi el krê live. Xa manda-l el gósi li. Kuzê ki N krê fla kada un di nhos li, djentis, nhos pode blokia. Blokia kuzê ki nhos krê. Djentis, kuzê ki N sa ta fla kada un di nhos li, ki kel, kel prugrama li é skluzividadi a Francisco Carvalho. Eskluzividadi a Francisco Carvalho, nton li N ka ta dimiti ningen pa ben dentru di nha pájina pa ben faze kanpanha di se kandidatu. Bu ta faze kanpanha di bu kandidatu na bu pájina ô na nhos pájina. Kel-li é sô pa nhos tene noson. Purki ami N sabe kuzê ki N sa ta luta pa el. É pur isu ki N sa ta lé statutu, é pur isu ki N sa ta fala ku algen ki konxe statutu más di ki mi, purki ami N sa ta ben prende, ami N sa ben toma ABC di statutu. Purkê? Purki Abo, si bu ka konxe Bíblia, mó ku ta papia di Deus? Abo, si bu ka sabe di statutu, mó ku ta papia di PAICV? Anhos li, nhos krê ben papia di stória di PAICV? Ka stória ki ta kuza nau, é lei di PAICV. É modi ki PAICV ta funsiona. Mas ami go N ten konsiensia ki prizidenti di PAICV nunka ben Mérka duranti 4 anu ben vizita militantis di PAICV ali na Merka. Kel-li ta dimostra inkonpetensia di un partidu ki sta disgobernadu. Nhos sa ta odja. I dispos, nu odja visi-prizidenti ben Merka, e ben faze kanpanha di se Kanbra. E ben li, e ben vizita kumunidadi pa riprizenta se kanbra. El e visi-prizidenti di PAICV. E ka faze nunhun enkontru komu nen prizidenti nen visi-prizidenti. Nton PAICV sta na txon. Es ranja ses ya. Tudu algen ki entra li, kanta ben djobe, ki skrebe nomi di, di kandidatu di koiza ki sa ta ben pai kanpanha, N ta blokia, nhos ka meste sta li. Pamodi pa dia, tentan 200 i tal algen ta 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 follow di page. Tudu ora, sa ta entra tudu ora. Nton, kes algen ki sa ta ben perturba Tudu ki entra na live ki ben perturba ta ser blokiadu ta koredu kel. Dja es flan ki sa fazedu un pajina de dja es faze post di. Di Alex se dividi PICV Alex ka se dividi PICV PICV ka ta paga-m dinheru PICV ka ta paga-m tilifoni PICV ka ta paga-m internet PICV mi é ka militanti PICV ami é ka nada Sinplismenti Alex ten kel prugrama li ki é Voz di Povu Voz di Povu da skluzividadi Skluzividadi, N ta torna ripiti, skluzividadi a Francisco Carvalho. Basta! I ningen ka ten direitu di ben fla-m kuzê ki é pa N faze pamodi bu ta kontribui, bu ta paga pa bu odja, bu ta paga internet, bu ta paga tilifoni, bu ta paga nha ténpu. Nton bu ka ten direitu li. Si abo bu ka ta paga, bo ka ta kontribui, ka sin? Si abo bu ka ta da ninhun kontributu pa es pájina li sta ta dizenvolve, nton bu ka, bu ka, bu ka ten opinion li pa N djobe otu kandidatu pa N faze géra li nau. I tanben kuzê ki N kre fla militantis di PAICV, pa nhos intende li, óra ki bu ta faze un kanpanha, Abo bu ten ki konxe statutu. Abo ki piada ten bu faze kanpanha ou ka ba vota? É pur isu ki tanben nu sa ta pripara, nu ten abaixu asinadu tanbe pa nu skrebe. Nu ten un abaixu asinadu di povu ki ta ben sai. N sa ta fla nhos un koza mutu sériu, purki es kanpanha dentru di PAICV, na fin, Si es da pa dodu, povu ta faze un abaixu asinadu. Tudu imigranti ten ki ta sina ki ta apoia Francisco Carvalho. Nhos pripara pamodi dja N fla nhos ki Kabu Verdi ta muda sta na bu mon. Mudansa di Kabu Verdi sta na nos mon. É ka so ba vota. Bo ta vota dispos ta en kaza 5 anu es ta ben bateu na porta pa torna ba vota. Es ta ben sen vergonha. Bu ka ten avion? Es ta ben, es ta, eli, nhos eli, é, é un loucura, é un loucura. Oito anos sem avião ta voa. Agora, gosta que es ta ben pôr na avião, ku promessa, ku kiri, na modi. Oito anos sem hospital. Sa ben tem nove anos sem hospital. Dadu 50 milhões ka ten hospital. É ka na fim di ki bu sa ta ben danu hospital. Hospital ka ta fazedu num ano. Ka ten kabesa. Barku. Tanbe dja nu ten 9 anu ka ten barku na Kabu Verdi. Prublema di barku entri ilhas. I tanbe 9 anu, 45 mil postu di trabadju nunka ten. Tevi aumentu di dizenpregu. Ma kela N ta dexa pa mas pa frenti. Kela é ka kuza di ben papia gosi li. Nton kuzê ki N sa ta fla kada un di nhos li, gentis? Es kanpanha di PAICV li, ki povu skodje Francisco, anos nu sta na un luta pa transforma Kabu Verdi. Nu ka sta na un luta pa leviandadi, nau. Anos nu sta ta pensa na nos fidju, na nos netu i nova jerason, purki Kabu Verdi ka tene nada. Nton, nu ka pode dexa un partidu ki ku se prizidenti ku visi-prizidenti pa torna bira prizidenti. Si el ki é partidu di kel más grandi i militantis tudu so ku Francisco. Nton, ami N sa ta odja, kuzê ki N sa ta fala ku nhos li é muitu inpurtanti. Kaba nhos ta ben da razon. Ami dja N odja la na fin uma prubléma sa ben ten. Ami N ta fla nhos pamodi ami N ta fai leitura na Facebook, purki N dura ta faze kel trabadju li, N ta sabe mo ki algen ta konporta, nton é ivoluson i kresimentu. Purki kandidatu prizidenti Kanbra di Fogu, ael, El é ka tene letra, el ka ten algen, el ka ten povu, el é ka konxedu. El é un dos grupinhu ki sa ta apoia-l, ki sa fai tudu es kanpanha. Pur isu ki N fla, es ta entra na nha pájina, es ta ben papia, dja N blokia uns 5 ô 6. Ó, es es ka ta pasa 20 ki ta faze post. Óra ki N ka sa-s moku ki N tra-s di pájina, algen ka ta odja-s más na nha pájina. Tudu algen ta sisti Francisco Carvalho. Kel-li é muitu inpurtanti. I militantis di PAICV, N krê fla nhos un koza muitu inpurtanti. Tudu es lokura ki sta kontise dentu di PAICV é pamodi nhos ka ten konhisimentu di statutu. Nunka nhos preokupa na sabe statutu. Nunka nhos dadu formason ô klasi pa nhos studa statutu. Nunka nhos fazedu un palestra, un workshop di algen ki ten skola, ki ten konhisimentu pa bai pa splika nhos, pa, pa, pa ten interason, ma un testu. Ka tevi, algen ta entra PAICV, ta entra sima ki el staba. El ta fika na PAICV, el nada el ka sabe, el ta entra, el ta fika na nada el ka sabe. Un partidu si ten futuru. É pur isu ki Rui Semedo nunka ben vizita Amérika. Pamodi é ignoranti ki sta li na Merka. Imigrantis, militantis na Merka si ba fábrika, ba McDonald, ba korta relva, ou ba trabadju na, na restauranti, ba na limpeza, ba keli kela, trabadja dos, tres trabadju, ben kaza, paga renda, paga tudu koiza, tudu koiza, dispos go na fin go bu ta ben vota na PAICV. Abo go N ta perguntau. Nen visi-prizidenti nen prizidenti nunka kria un prugrama duranti un mandatu interu. Gentis, kel-li é absurdu. Agora, xa-m papia ku nhos un koza inpurtanti li. Abo, si bu sta na un kau ta djuga karta, ki é na kasinu, karta bedju dja ka konxedu. Anos dja nu ka konxe karta bedju. Karta bedju ka ta jugadu ku el, purki tudu algen sabe kal ki é as, na undi ki sta seti, na undi ki sta rei, purki karta bedju tudu ten sinal. Nton bu ta pode identifika karta bedju pamodi tudu algen ta konxe karta. Nton kel karta ta botadu, ta podu karta novu na meza. É sin ki é PAICV. PICV presiza di un karta novu. PICV presiza na undi ki militanti ta ten formason, na undi ki militanti ta ten konhisimentu di lei dentru di PICV, di direitus dentru di PICV, pa bu pudi papia i difendi bu interesi dentru di partidu. Purki ka vale a pena bu ser, bu apoia Francisco, abo bu ka tene konta em dia, kota em dia, abo bu ka ta lê statutu, abo bu ka ta ba, nunka bu odja presidenti. Ten, ten militanti, é triste gente, kel PAICV li é triste, pur isu ki nu ta pusta na Francisco. Militantis, N ta pidi nhos favor, Francisco tene prugrama pa nhos militanti. Bo ki nunka bu ser ningen, bo ki di Tratxapeu, bo ki di Txada Grandi, bo ki di Lenferera, bo ki di Paiol, bo ki di Kastelon, bo ki di Kalbisera, bo ki di ki di tudu kes zona Santa Ninha, tudu kes lugar ki ten militanti di PAICV dentu di Kabu Verdi, nunka, nunka nhos xintadu pa ten un prugrama pa kon ki nhos intendi, persebe i konxe PAICV. Mó ki algen konxe PAICV? Pedro Pires, Aristide Pereira e Abílio Duarte, nu ta ta ben José Maria Neves e Filu e Júlio Correia, Janir Hoffer Amada e kel otu mas kel otu. Abo é ka sin ki bu ta konxe PAICV. Pa bu konxe PAICV bu ten ki konxe statutu di PAICV. Nhos sa ta obi? Si bu ka konxe statutu, abo, abo é un ignoranti dentru di partidu. Bu sabe keli? É pur isu ki kel influensia di prizidenti di Kanbra di Son Filipi sta pamodi nhos é ignoranti peranti statutu. Si nhos ba lé statutu, N tene artigu li, ma N ka kre mexe na el inda. N ka kre mexe kel, N ten ki djobe-l ben djobedu pa óra ki N ta ben papia pa tudu algen intende. Un prizidenti di Kanbra Ora ki el é prizidenti di kanbra, kaba é visi-prizidenti, el ta abuza di puder. El ten influensia di puder. El ten asesu a dosie di partidu ki abo bu ka ten. I otu prizidentis di kanbra ka ten omesmu direitu. Kel bolu ki ta fatiadu, ta fatiadu pa el más di ki bo ki di otu prizidenti di kanbra. Ker dizer, Frans, nhos ripara li nhos ta odja. Guvernu di Kabu Verdi, nhos ripara, so pa N da nhos un noson pa nhos ver. Guvernu di Kabu Verdi, pur kauza Francisco Carvalho é un di kes oponenti a korupson, a bandideza, a ladrons, a, a, a algens ki ka ten karáter. Francisco é kontra Kela. Nton, kuzê kuzê ki es faze? Es faze un enbargu a apoia Kanbra Munisipal ô di da kel dinheru ki tudu kanbra ten direitu, ki un di kes é kel fundu di anbienti. Kuzê ki e faze? Fundu di turismu. Kuzê ki e faze? E da Bovista 30 i tal pur sentu. E da Musteru 43 pur sentu. E da Son Filipi 56 pur sentu. E da kapital di Kabu Verdi ki ten más di 200 mil populason e da-l 6 pur sentu. Agora, komu PAICV é un partidu ki sta kabesa baxu, Komu PICV é un partidu ki ka ten union, purki Kanbra di Son Filipi, Kanbra di Musteru, Kanbra di Bovista é o mesmu kanbra ku kel di Praia purki é un partidu. Ninhun prizidenti di kanbra ka djunta na un so vos pa es difende interesi di partidu di PAICV. Tudu toma se dinheru, tudu toma se persentajen i Francisco ku kapital di Kabu Verdi ten más di 200 mil populason, nunhun es ka faze nen un manifestason, nen un abaixo-sinadu, nen pa difende pa ajuda Kanbra Munisipal di Praia. Kel-li ki partidu, ki kel-li ki partidu. Li é ka kanbras ki sta en kiston. Ki sta en kiston é partidu, purki é partidu ki ta goberna kes kanbra. Nton kel-li pa nhos tene un noson. Nton Ulisses Correia Silva apodera di dinheru di kofri di Stadu di Kabu Verdi, ki é di fundu di fundu di turismu, kuzê ki el faze? El da Fogo 56, el da Praia 6 pur sentu na projetus aprovadu. Nhos ta atxa ki kel-li é kuretu? Pamodi ki kes otus kanbra ka djunta na un só vós pa difende interesi di PAICV? Nhos sabe pamodi? Pamodi ignoransia. Purki óra ki bu ta difende un kuartel, un partidu, bu ka pode dexa un kanbra afunda pa kel otu subi. É pamodi, pur isu ki N sa ta fla nhos, visi-prizidenti di PAICV i prizidenti di PAICV tive mau konduta di kamarada dentru di PAICV. Purki es abandona Praia pa ses sufri moda ki es kontribui pa disgrasia di populason i di munisipiu di kapital en interes propiu. É triste i lamentavel. PAICV, kel kupla di PAICV ka funsiona kuandu Kanbra Munisipal sa ta infrentaba un batalha ku guvernu di Kabu Verdi. É triste. Pur isu ki N fla nho, nhos ten ki lé statutu. Na statutu sta la óra ki é bo interesi di partidu. Asima di tudu é partidu. Agora, visi-prizidenti, ki é prizidenti, N ka ta fla-u prizidenti di Kanbra di Musteru, nau. N ka sa fla-u prizidenti di Kanbra di Bovista, nau. N sa fla-u di visi-prizidenti di partidu. É dadu 56, é ignora kel ki dadu 6. El é visi-prizidenti. Nton, nhos ta odja kondison di un, di un kúpula, un kúpula ki kontribui pa sufrimentu di Praia. Nhos ten ki analiza tudu es kiston. Purkê? En vez, pamodi abo un kanbra i, i kanbra di Son, di Son Filipi ten bon rilasionamentu ku Ulisses Correia Silva, ma e di PAICV. Kanbra di Praia ten mau rilasionamentu ku, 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 ku Ulisses Correia, el e di PAICV. Na undi ki sta prublema? Nhos risponde na undi ki sta prublema. I ora ku nen oia votason, PICV é un partidu, é tristi gentis. Ami N oia lumi ta ben. Nhos sabe pamodi? Pamodi kel-li kontise dentru di mandatu di tudu kes kanbra. Nu odja un kanbra ta dadu 56 e ignora prubléma di Praia. Bu odja kel kanbra di Praia ta resebe 6 pur sentu. É un vergonha pa PAICV. Ami N ka ta kulpa Ulisses, purki Ulisses abuza di puder, e faze pamodi el ki ta manda, el ki ta disidi. Agora, na undi staba diputadus di PAICV? Na parlamentu? Na undi nhos staba? Na undi sta diputadus di PAICV? Pa difendeba interesi di PAICV. Pamodi Kanbra Munisipal di Praia, nhos obi li, Kanbra Munisipal di Praia É PAICV. Si bu difende Kanbra di Praia, bu sta difende PAICV. Pamodi é PAICV ki é partidu ki sta la na puder. Nton, Francisco Carvalho foi abandonadu, gentis. Francisco Carvalho foi abandonadu i praiense foi abandonadu. Pur isu ki N ta fla pa ninhun militanti dentu di Ilha di Santiagu, di Praia, N ta fla kes di Praia prinsipalmenti, ka pode tra se votu pa la vota na un visi-prizidenti ki dexa Praia ta na disgrasia, purke 6 pur sentu na Praia, aí el visi-prizidenti pa el ka pronunsia nada, pa el ka faze nun kumunikason di inprensa, pa es ka leba ninhun prugrama pa faze kon ki un abaixu asinadu. Kel-li ki prizidenti di visi-prizidenti di partidu ki ten. Kel li ki raiu di partidu ki é? Nhos responde-m. Ami N sa ta fala kel ki nhos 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 ka sa odja, pa mi N ta pô lánpida na kabésa. I tanbe un koza ki N sa ta ben pidi li, pa ningen ka txoma ningen pa ben fla-m pa N para di pâpia, pamodi mi N ka ta pagadu. Nhos sabe? Ami ninhun nhos ka sa paga-m. Ami nha kanal é di meu. Pa ningen ka ben pidi-m pa ba pidi algen ô pa ben fika ta txoma-m. Gentis, nhos obi un koza ki N sa fla nhos li. Ami nha objetivu é más di ki PAICV, nha objetivu é Kabu Verdi. Francisco é kel ómi pa transforma Kabu Verdi. Ami é kel-li ki N krê pa povu di Kabu Verdi poi na kabésa. I dispôs nu ta pripara un abaixu asinadu na fin. Si nhos, si nhos tenta brinka ku povu di Kabu Verdi, nhos ta kema i feiu. Pamodi nu ta faze un abaixu asinadu ki ta da ki papia propi. Pamodi Francisco Carvalho é sai di dentru di povu, é ka fabrikadu nau. I dispôs kel mandatu di PAICV na 4 anu di ki ben 2020 a 2024 li, kela foi dizastroza purki militanti fika abandonadu, PAICV divididu, Praia fika na txon. Ma Francisco Carvalho komu é un pilon di lider, é sai pa Itália, pa Spanha, Purtugal, Holanda, Amérika, Brazil, Senegal y várius país. E ba djobe rekursu pa el ben trabadja purki kel dinheru ki éra pa Praia es da pa Son Filipe, kel dinheru ki éra pa Praia es da pa Mustera, kel dinheru ki éra pa Praia es da pa Bovista, kel dinheru ki é pa partiba ku Praia es toma tudu, es da tudu pa un ladu, es da Praia 6 pur sentu. Nhos krê pamodi kel-li é un disrespetu. Agora go na undi staba visi presidenti di PAICV? E staba djuntu ku djuntu ku primeiro ministro ta toma kel dinheiro 56 por cento. E sta djuntu ku na percentagem di projeto ki foi 56, ele sta djuntu ku ku primeiro ministro di Cabo Verde. Agora bo ta faze parceria ku primeiro ministro, abo abo é vice presidente. Kuzê ki é vice presidente? Kuzê ki é visi-prizidenti? Bu ten un pai, kaba bu ten un padrinhu. Padrinhu, óra ki pai móre, padrinhu ki ta toma funson di pai. Kel-li é na statutu familiar. Óra ki pai móre, padrinhu ta toma kónta di kes mininu. É un pa, pa, padrinhu, é pai, padrinhu. Nton, abo óra ki abo é visi-prizidenti, ki sa ta kontise un prubléma ku partidu, ki prizidenti ka sa ta atua, bo bu debe leba kiston pa méza ku el pa nhos diskuti, pa nhos dibati, pa rezolve prubléma di partidu. Kanbra Munisipal di Praia é PAICV. Será ki Francisco, nton kel Kanbra Munisipal di Praia ka éra PAICV? Kel é un pergunta ki nu ta dexa. Pamodi militantis PSV é ignoranti. Pamodi militantis PSV nunka dadu formason di statutu. Kuandu bu ten un militanti sen kunhisimentu di statutu, sen konxe ses direitu, mo ki bu ta luta? Abo si bu ka konxe bu direitu, mo ki bu ta luta? Kela era pa fazeba un manifestason di PAICV kontra tudu kes kabesons di PAICV ki ka da rostu. ki ka difende Francisco. Es dexa Francisco na mar di amargura pa Francisco pode fronta. Mo ki dizeja pa Francisco ba kadia, pa Francisco ser destituidu. Ki por isso ki Abon ta ba pa tilivizon ta fla é omi mas kuruptu. N tene kel vídeo guardadu, ma kel vídeo N ta guardal pa momentu sertu. Omi mas kuruptu di Cabo Verde atualmenti é Francisco Carvalho. Es faze konspirason pa es mata Francisco, pa kaba ku Francisco, pa Francisco koredu kel di kanbra. Kel-li ki é ses objetivu, pa kanbra di Praia serba un pésimu kanbra. Mas Francisco trabadja sen apoiu di PAICV. Nhos sabe kel-li? Francisco trabadja sen apoiu di PAICV, foi abandonadu ku se kanbra, un kanbra más prublemátiku di Kabu Verdi. PAICV é kanbra más grandi, pur isu ki Ulisses Correia Silva fla vamos tomar Praia custe o que custar. Pamodi Praia é más inpurtanti. Agora nhos poi kel-li na nhos kabésa li. Nhos odja influénsia di prizidenti, di visi-prizidenti i prizidenti di Kámara São Filipe. PAICV ka sta foka na Praia, sta ta foka na prizidenti di Kámara di São Filipe. Kel-li é lokura. Kel-li é maior lokura ki N sa ta odja na nos vida. Kabu Verdi é pa ba studadu. Kabuverdianu é pa ba studadu. Nhos odja, dja N torna ripiti nhos un kuza li, PAICV ka ta foka na Praia, na prizidenti di Kanbra di Praia, na ekipa di prizidenti di Kanbra di Praia, purki kel ekipa i asenbleia i tudu más, na undi ki es ganha 9 diputadu, na undi ki es ten un votanti mutu más txeu, es sa ta ba foka na un prizidenti ki é visi-prizidenti, kel-li ki bu ta, kel-li é un siklu visiozu. Kel-li é un siklu visiozu. Gentis, ami N sta poi nhos lánpida pa nhos intende. Pa es ba panha un, un prizidenti, pamodi el é visi-prizidenti, el é prizidenti di Kanbra di Son Filipi ki ten ménus di ki 15 mil algen. Kel-li na ki mundu ki ta kanba? É pur isu ki N sta fla militantis di PAICV. PAICV ten ki muda un parti di se statutu, purki óra ki bu ten un prizidenti di Kanbra, ael kaba é visi prizidenti, evidenti ki el ta korta bolu pa se ladu midjor. El ten más influénsia, el ten más direitu, el ten más konhisimentu, el ten más informason, el ten dosiê i el ta faze kumunikadu, el ta tilivizon, el ta papia nómi di partidu. Un prizidenti di kanbra ta pasa sima di tudu i todos pamodi PICV ten ignorante. Mi si mi era militante, N ten konhisimentu di statutu, logu N ta fazeba un kumunikadu pa pa tilivizon di Kabu Verdi, N ta ba papiaba sobri statutu, N ta bai ku statutu na mon, N ta mostra kuze ki kontese, purke nhos repara un koiza li nhos ta odja, un visi prizidenti ka pode sta sima di interesi di partidu. E kazu di Francisco Carvalho ki foi abandonadu ku mpd ta matal, kel era mas un otu kiston ki pamodi pamodi povu é dizinformadu. Kabuverdianus e kabuverdianas, kel disentralizason di puder sentral pa munisípiu, povu ka fika intilijenti nau, é o mesmu povu. É o mesmu kapasidadi ô inkapasidadi, é o mesmu ignorânsia, é o mesmu alfabetismu, é o mesmu prubléma. Pesoas ka sabe nada di es difende interesi di munisípiu. Ka tive ninhun trabadju pa konke Kanbra di Praia ijijiba purki Francisco abandonadu pa PAICV. É pur isu ki es tene medu di Francisco toma prizidenti di PAICV, purki es é karta bedju, es dja-s konxedu, dja-s tudu algen, nhos obi, kel karta ki sta la, kel karta bedju la, ka ta djugadu, e ka ta djuga. Kel karta bedju la ta fika kel mê ô pior, pamodi dja nu ka konxe Kel kartas la dja nu ka sabe. José Maria Neves, Rui Semedo, Presidente Câmara São Filipe e Cristina Fontes, kel-li tudu mundu dja ten konhisimentu des. Ningen ka ta fla-m pamodi ningen ka sabe des. É un Filu, Júlio Correia, kuzê ki nhos krê? Kuzê ki nhos krê di PAICV militanti? É pamodi ignorânsia ta mora dentru di militantis di PAICV. É tristi i lamentável. Purki kuandu bu ten un povu ku sabedoria, e ta difende interesi di tudu i di todos. Kúpula ta da medu. Pur isu ki ten un koza inpurtanti, óra ku ten konhisimentu, ku ten ku bu ten konhisimentu ki é informason, bu konprende, bu persebe, bu aplika-l ta fladu sabedoria. Óra ki bu tene kel sabedoria, ka ten ningen ki ta pô-u medu, ka ten ningen ki ta ngana-u. Óra ku ten konhisimentu di un faktus, ka ten ningen ki ta manipula-u. É pur isu ki nu tene es PAICV li ku kel prubléma li. Bu ta oia rapasinhu déntu di PAICV ki famílias di prizidenti di Kánmara di Son Filipi ta faze, ta disfaze, ta baza fotu, ta mostra kel-li, kel otu, ta insulta, ta koba-m pa N ba ten séksu ku nha mai. Nhos odja un situason, algen ta fla-m pa N ba ten séksu ku nha mai, pamodi mi é drogadu, pamodi mi é bandidu, pamodi mi é kel-li, ami é kel-la. En vezis di es sa ta pâpia na statutu di partidu, na kondisons di kandidatu, na prupóstas i na ajendas, na stratéjia di kada kandidatu, es ta ben inda es ta txoma algen pa txoma-m pa fla-m pamodi pa N dexa di pâpia. É pur isu ki N sa ta fla nhos un kuza li, es kanal li e ta faze-u enkontra ku bu pesoa. Si abo si abo bu ka ten konhisimentu di statutu di partidu ki abo bu ta faze parti, abo é un grandi ignoranti. N ta fla-u, ignoránsia bu sta na el. Agora, bu pode muda situason. Pa bu difende bu interesi, bu ten ki studa statutu. É ka kson pamodi abo é ti fin di bu vida ignorante, nau. A partir des momentu ki nhos sa ta oia kes live li, nhos disperta atenson. Kamp ileison el é dia 30. Nton, kazu di kel koiza, pamodi sa eli sa ben ten várius prublema dentru di PICV na es ileison. Rui Semedo papia un kuza, nhos ka toma atenson. E fla ki ta ben inplimentadu alguns kódigu, kódigu ileitural. Abo modi ki bo un presidente ta fla kuma sa ta ben pode si ka ten konsensu nton vamos criar o código vamos ter o código eleitoral kuze ki nhos debe faze tudu militantes di PAICV N sa pidi nhos favor nhos bai la na artigo ki ta fala sobre ileison e votason nhos ten informason pa nhos odja modi ki nhos sa pozisionadu. Djentis, nhos obi li, ami sa ta papia nhos. Un algen ora ka sabe ba skola, bu studa pa bu ser algen na vida. Abo tanbe na PICV o mesmu sistema. Abo bu ka pode sa ta vota, abo bu ka sabe si bu ta vota ou ka ta vota, modi ki situason sta. Bai na statutu. I N tanbe N ta pidi pa pa grupus, N ten ki ben papia ku djentis li si mi. Tudu nos ta papia ta tudu nos ki ta apoia Francisco, kes algen ki ten más konhisimentu di statutu na pájina ki nu ta sa ki nu ta konpartilha pa traze artigu sobri ileison, sobri militantis di kota, pa sabe pa ba ta pa rezolve kel-li ta fladu ser proativu. Pa ka dexa ora ki bu ba vota pa ba ten prublema, pa kuza bira tudu trapadjadu. Nau, é gosi li. É, kel-li N ta fla pa Kalikas, kel-li N ta fla pa, pa Francisco, kel-li N ta fla pa Janira, kel-li N ta fla pa es tudu ki tene más konhisimentu di ki Kel povu, kel povinhu ka ten konhisimentu, jenti. Es tene fómi di konhisimentu. Un algen ku fómi di konhisimentu é kapás ti di mata se kabésa pamodi ka ten konhisimentu. El ta briga, el ta da ataki, el ta kili kila. Abo ku statutu, ó ku ten statutu na mon, ki bu lé, ki bu konprende, ki bu ten un ekipa formadu ku statutu, ku konhisimentu, el ta mexe ku sistéma strutural di PAICB. Bu sabe pamodi? Pamodi abo é parti di strutura, abo é pilar di partidu. Ora ku ten konhisimentu, abo é ka prizidenti, ma abo é pilar. Nhos sa ta obi? Po prizidenti ta podu ta tradu, ma abo é pilar. Pilar ka ta rinkadu i, i nhos oia, bo ta ba na un kasa. N kre papia ku nhos pa nhos ntende tudu manera. Abo ta ten un kasa bedju, bu ta ba rimudelal, bu ka ta mexe, bu ka ta mexe na pilar, bu ka ta mexe na alisersi, ki é fundason. Kela bu ka ta mexe nel, bu pode go muda di paredi, bu muda porta, bu muda janela, bu fazel tudu arkitetura ku kre, ma kes partis inpurtanti ki é pilar i alisersi ka ta mexedu nel. Kela ki ta fladu é kunhisimentu, é sabedoria, é statutu di partidu. Si abo bu ka ten statutu di partidu abo é un ignoranti. Nton, pur isu ki N ta konvida Kalikas, Janira, Francisku, tudu kes algen ki ten más midjórs konhisimentu, óras ki nhos sta na pájina, envês di nu sta ta diskuti, nu sta ta kel-li, nu sta kel-la, nhos traze koiza eleitoral, nhos traze kel koiza di inskrison pa ser militanti, nhos oi di kóta di koiza, pa pripara, pa algen sabe na undi ki sta difisiénsia, na undi ki sta prubléma, pa rezolve gósi li, pamodi nu ten kuazi un dôs mês. aproximadamenti pa ileison. Inda ten tenpu di rizolve txeu situason. Tudu algen ki tene se, se parti ki sta na ilegalidadi dentu di partidu, pamodi txeu algen sta na ilegalidadi dentu di partidu e ka sabe, e ka sabe statutu. Txeu algen, porque kel kuplo ki sta la, el es kre pa nhos more ignoranti dentu di PAICV. Abo kel kupla ki sta dentru di PAICV ta ba papia ta kel si nhos tudu tinha konhisimentu di, di, di statutu es ka ta fazeba kel disparati li pamodi nu tene un militanti sen konhisimentu abo ten statutu na, na kaza é ka nada não bu ten ki lê bu ten ki tra anotason bu ten ki sublinha bu ten ki diskuti ku konpanheru ku bu kolega pa nhos papia sobri kel problema gosi di koisa más inpurtanti dentru di partidu É pa sabe artigu relasionadu ku ileison. Pamodi é pa la ki nu sa ta bai. Bu ka ten ki ba lé i Presidenti JPAI, é ka keli nau. Bu ka ten ki oia organa, bu ten ki studa statutu na ária ô na artigu ki ta fala-u sobri modi ki bu ta ba vota. Pa tudu kuza sta ok. Abo bu ten ki pripara pa o matu. Militanti di PAICV. Monti ka sta preparadu, el sta pensa ma e sa vota. E txiga bo a vota, ka? E txiga bo a vota. Oh, bo é militante, bo é militante, bo ka ta vota. Abo tanbe é militante. Para, nhos ta obi kuzê ki ta ben kontese. Si nhos ka obi ku mi, si nhos ka obi ku kel preokupason li, purki militanti, un kuartel, é, é ben, é bon kuartel kuandu es sa ta trena, kuandu es sa ta pripara. PAICV preparadu? Preparadu na diskunhisimentu, sin, kel-la N sabe, ka sin? Pamodi kel algen la di riba, Cristina Fontes, es tene statutu tudu studadu. Rui Semedo, dja es tene statutu tudu duminadu. I Presidenti Kâmara di São Filipe, es tene statutu duminadu. Filu, tene statutu tudu. Dja es ka sabe modi ki es ta manipula, purki nhos é, nhos é ignoranti. E ka ten, kel, kel maioria di PAICV ka ten ninhun konhisimentu di statutu. É, é komplikadu, ah? É pur isu N sa ta fla. I u ki N sa ta fla nhos é pa iduka, é pedagojia. É sima un algen, un mininu ka sa ba skóla, el ta obrigadu ba skóla pa el pode faze A, B, C, la, li, li, lo, lu, ta, ti, ti, ta, tu. Nton, é si. Tanben, dentu di partidu, bo, abo bu sta móda un mininu ki ka ba skóla, ka ba jardin. É pur isu ki N sa ta fla nhos é muitu inpurtanti. Tudu es lokura ki sta kontise, nhos odja, si prizidenti di Kanbra di Son Filipi é ka éra visi-prizidenti, es sta ta fazeba kela? Nhos risponde-m. Kel-li é un pergunta ki N ta dexa nhos. Alô, wake up. Si prizidenti di Kanbra di Son Filipi, pamodi ki ninhun otu prizidenti ka ben konkore? Nhos risponde-m. Pamodi ki prizidenti di, di, di Santa Cruz, ki ten más di 20 anu la, E ka konkore pa prizidenti di PICB. Ma si el era visi-prizidenti di PICB, e ta konkoreba. Gentis, nhos uza menti. Nhos uza menti pamodi es mumentu é krusial pa Kabu Verdi. É krusial pa PICB, ma pa Kabu Verdi. Purki na fin é na Kabu Verdi ki el ta ba rabenta. Kuzê ki ta kontise? É pamodi visi-prizidenti ki sa ta abuza di es puder li. Di es regalias e pamodi ki ningen ka sa preokupa ku Francisco Pereira. Si Francisco Pereira era visi-prizidenti di paicv e tinha uma puder, purki e tinha apoiu di elite, e tinha José Maria Neves, prizidenti da Repúblika. Paicv sa ta ser, paicv sa ser asaltadu pa kes grandis kabesons di paicv, pa kes karta bedjus dentu di paicv, purki PAICV povu nunka liberta. Kel ki nu sta na el, nu sta na luta di libertason di militanti. Pur isu ki na kes kel prugrama li ki N ta da é prugrama skluzivamenti pa Francisco Carvalho, purki Francisco é mudansa. Francisco ben muda menti di militantis. Pa bu sabe kuzê ki é un militanti, bu ta pergunta un algen di PAICV, Abo é militanti? Splika-m kuzê ki é militanti. El ka ta fla-u kuzê ki el ta fla-u di militanti. El é ka konxe statutu, el ka sabe nen difinison di militanti. Pamodi el, el ten un karton. Kel é se karton. Ami é militanti. Agora N ta fla-u, pamodi ki bo é militanti? Kuzê, no, kuzê ki é militanti? El ka sabe. E ka ten ninhun dadus, e ka ten ninhun informason, e ka ten ninhun konhisimentu, e ka tevi ninhun idukason, e ka tevi ninhun informason pa splikadu, pa algen intende. Abo bu ta ser un militanti, bu tene bu a vota. Abo é so pa bu ta vota. Abo é un militanti so pa vota. Ora ki es meste na kanpanha, es ta da-u funson. No, abo é pa bati na porta di kel-li, bati na. Abo ta toma kel zona li pa kel-li. Abo é kel-la ki abo é militanti. Abo bu ta sai pa kanpanha pa bati na porta di algen pa ba anda porta a porta, bo ka sabe nen statutu di bu partidu ku sa ta poi algen pa vota. É pur isu ki N sa ta fla nhos, kes líderes di kanpanha di Francisco Carvalho, óras ki nu sta dentu di pájina, nhos traze artigu, nhos nu diskuti kes temas li, kel-li ki é inpurtanti, ka nu fika ta dexa povu ta distrai. Ba, oh, kanpanha di kel-li dja skrebe kel-li, oh, dja es faze post kóntra Francisco, oh, dja es fla Alex é bandidu, Alex mata se mai, oh, kel otu, kel otu. Kel-li é lokura, é un povu ignoranti ki ta pensa si. Anos nu debe pensa ku strutura, nu debe pensa ku ajenda, nu debe pensa ku prugrama, nu debe pensa na statutu, na régra, na lei. Kel-li ki ta fortalese kanpanha. É ka poi fotu di prizidenti, o prizidenti da repúblika, ou primeiro-ministru, o Francisco vai ser kel-li, o kel otu. Nau, abo go N ta perguntau go, kuzê ki abo bu ten di da? Ki konhisimentu ki bu ten? Kel-li ki é kiston, purki ka vale a pena bu sa ta poi fotu di Francisco, abo é ignoranti na asuntu go. Kela ka, gentis, N sa ta fala nhos koisa muitu a sériu, purki ami nha objetivu é di bu dexa di ser ignoranti. Nha objetivu é di N odja ki abo bu ten puder. Nton, kuzê ki ta kontise? É sin ki ta kontise. Nhos é mó ki kabuverdianu é li. Kabuverdianu é un povu, nu prisiza di mudansa. É sô ku Francisco. Nhos oi, abo ta ranja mudjer pamodi bu pô-l grávida. Ago, pamodi bu pô-l grávida, bu ten seksu ku el sen kamizinha. N ta faze-u pergunta, nhos plania pa nhos ten fidju? Nau. Nau, nu ka plania. N da-l xis pó i el foi ta toma, el ta toma, el ta toma medikamentu, kel dia el fadja, el engravida. É sin ki kabuverdianu é. Nton, komu el sta grávida, nu ta mora djuntu, nu ta kria nos fidju. Na fin, é prubléma. Pamodi povu di Kabu Verdi meste edukason, meste konhisimentu. Nhos ka ta odja mininas, nhos ka ta odja algen na Facebook so ta baza fotu di el ku kabelu, di el bunita, di el kel-li, ta aprizenta karu, ta aprizenta kaza, ta aprizenta sapatu, ta aprizenta ratxa kadera, ta aprizenta kel-li, ta aprizenta kel otu. Óra ku au odja go dentu di kabésa vaziu. Pamodi kuzê? Pamodi é un ignoránsia. Atenson, fómi, algen ta xinti vaziu. É sin ki sa ta kontise. Abo prugrama di kel-li é prugrama ki bali diamanti. Mas kuzê ki ta kontise? Bu ta ben odja pamodi ignoran, eli, eli, sta na meiu di ignoranti é pior di ki bu sta na un mar xeiu di tubaron. Xa-m fla-u klaru, pamodi tubaron até bu pode skiva del, ma ignoranti, igno, óki bu ta sta na meiu di ignoranti, kuzê ki el ta faze-u? El ta intoksika-u. Pur isu ki N ta fla-u, nhos pega statutu, nhos, nhos, nhos nvistiga, nhos traze pa pájina ki nu ta sta ta kumenta, nhos pergunta, kel artigu li kuzê ki ta pâpia? Kuzê ki kel artigu li sta fla? Kel artigu li sta ta fla, a partir di 90 dias, sin, a partir a partir di 90 dias, ninhun algen inskritu na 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 militanti di PICV ka pode vota. Pamodi ki é 90 dia? Kel algen ki sta la ki konxe lei ta splika-u isu tal tal tal. Otu algen ki sta la ki ka sabia di kel-la ta pode prende. Anhos, anos nu sta na un kanpanha, mó ki konpitison. Konhisimentu vaziu. Algen ta poi fotu di, di strada, di fogu, ta poi di pisina, di fogu, ta poi di rutuna, di fogu, ta poi di koisa. N ta fla, kel-li ki raiu di kanpanha, kel-li ki, kel-li, kel, é kel-li ki é kanpanha. Pamodi el ta faze strada, pamodi el ta faze beku, pamodi el ta faze pisina. Abo é kel-li ki é konhisimentu di un povu ki sa ta pensa na kanpanha? Na modi? Kanpanha bu ten ki ta ten prugrama, prujetu, bu ten ki konxe bu, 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 bu kandidatu, bu ten ki sabe kuzê ki el sta ta bai nel, kual ideal, kual ideolojia, bu ten ki sabe tanbe statutu di, di partidu pa bu ka sai fora kaminhu, pamodi bu ta fika fora di lei. Imajina, un algen ta poi postu, strada, pisina, kel-li, mas kel otu, mas kel otu, fotu na meiu di algen, isu tal, kaba go ta koba-m pa N ba kume nha mai. Kel otu ta txoma-m, abo é mintirozu, abo é ladron, abo, abo é drogadu. Kel é un algen dentru di kanpanha, el é ignoranti, el é meste ba dotor. Abo, é kel-li, é kel-li ki é kanpanha. Gentis, é li. I N pode fiksa tudu kuza, ma fiksa un ignoranti é konplikadu, ka sin? Óra ki un ignoranti poi seka ku un kuza, ki el ta kridita na el, ma el ka studa-l, el ta kridita na el, nen studa-l ku pó, pamodi kel-la ki kel-la ki el sabe. Pur isu ki N ta fla, dentu di pájina di ki nu ta sta, pa nu iduka nos, pamodi mi N kre prende tanbe, N kre obi opinion di algen, mi N kre obi kuzê ki Janira ta pâpia. N kre obi kuzê ki Francisco ta pâpia. N kre obi kuzê ki Kalikas ta pâpia. N kre obi ku tudu kes algen ki sta más pur déntu ta pâpia. Nhos ten ki traze alimentason pa ribanhu. Anhos é un ovelha ki sai di ribanhu, ki dja alimenta. Nhos traze. Konhisimentu ka ta guardadu. Óra ku ten konhisimentu ki bu guarda-l, abo é asasinu di konhisimentu. Pior koisa ki ten é un algen asasinu di konhisimentu. Pur isu ki N ta fla kada un di nhos, gentis, N ka faze vídiu pa N xoka ningen. N faze vídiu, pur isu ki N ta konvida várius algen ta ben pa nha live. Má nu prisiza di algen pa ben splika statutu di PAICV. Nu prisiza di algen pa nu dibati sobri statutu di PAICV. Nu prisiza purki es lokura di ta odja prizidenti ku visi-prizidenti ku sekretáriu ku kel otu ku kel otu, kel-la ka sta leba-u ninhun lugar. Óra ku ten konhisimentu, bu ta faze agrikultura. Óra ku ten konhisimentu, bu se mo ku ta piska, bu ta piska, bu ta pega pexi. Bu ka ten ki pidi algen pexi. Bu ka ten ki kunpra pexi. Óra ki bu sabe mo ki ta kriadu limária, bu ka ten ki kunpra karni. Bu ta kria bu limária, bu ta ten bu karni. Bu, bu... Nton, é kel-li ki ta txomadu dizenvolvimentu. É pur isu ki Kabu Verdi é atrasadu, purki kuzê ki ta kontise? Maioria di Mais di 95, 95 por sentu di populason di Kabu Verdi ka sa, nos nu ka sabe statutu di, di Kabu Verdi. Un povu ignoranti, un povu ki ta ba vota, ta, abo go ta briga ku PICV ka impedi, N ta perguntau statutu, N ta perguntau Konstituison Kabuverdianu. Kuzê Konstituison? Kal é primeru artigu di Konstituison Kabuverdianu? Abo bu ka sabe, mi N ka sabe. Ma mi N ta mata kabesa PSB, bu ta mata kabesa MPD. Será ki partidu sta sima di Konstituison? Será ki partidu, será ki fanatismu di partidu sta sima di Konstituison? Ou sima di, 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 di statutu? E, gente, kel-li é un ignorânsia sen limiti. É pur isu ki nu ta sta li ta manda boka toa. I un koza ki N kre dexa li, N ta ben djobe na vídiu tudu algen ki kumenta, kenha ki kumenta un koza di, di adiversáriu, N ta fla-u ki N ta blokia-u. Pamodi N ka sa ta ben adimiti ningen na nha pájina pa ben faze kanpanha di otu kandidatu si é ka kandidatu kel-li é skluzividadi Francisco Carvalho. Kel-li N ta dexa li ben klaru pamodi li ka ten dimokrasia nau. Nhos a briga ku Ulisses Correia Silva ki nhos ta vota pa el. Nhos a briga ku kel ki nhos ta vota pa es. Pamodi li bu ka ta vota, li bu ka ta da 10 dóla, bu ka ta da 20 dóla, bu ka ta paga tilifoni, bu ka ta paga nada, bu ka paga nada. Abo ta ben li, bu sta dentu di nha pájina, ba djobe otu pájina, Ba djobe otu vídiu, ba djobe otu prugrama. Si kel prugrama li ta interesa-u, si el ta interesa-u ku ka krê ser blokiadu, rispeta. Si bu ka rispeta, bu ta ser blokiadu, bu ta sai fóra. É ka kison pamodi mi é grandi, kel-li, kel-li, nau, é kel-li, kel-li, nau, é kel-li grandi. Pamodi nu sta na un trabadju asériu. Es trabadju li é ku konvikson. Anos nu sta li pa transforma menti di kabuverdianu. Anos nu ka sta li pa nu enlida ku ignoransia di algen, pa nen briga, diskuti kal di es ben poi fotu. Kenha ki poi algun fotu di strada di Son Filipi ô algun koiza di Son Filipi li na kel kanal li, mi N ta blokia-u, N ta tra-u. Asin bu ka ta trapadja-nu, pamodi li Nhos ten ki rispeta eskluzividadi Francisco Carvalho. Si tudu algen ki ta fazeba kanpanha ku Francisco Carvalho pensaba o mesmu sima mi N ta pensa li, nu ka ta tinha prublema. Pamodi nu ta fika so nos ku nos. Nu ta larga-s es ku es. Bu ta odja mo ki ses kanpanha ta tirmina. Na zeru. Pamodi es ka tene algen. Abo kuantu mas ki es entra na nha pájina, es entra na bu pájina, es sa ta mistura. Nton nos nu ten ki sipara adju di bargadju. Bagadju ta ba pa lixu, adju nu ta fika kel. Nton, si anos é Francisco, nu debe, nu debe, nu debe tra tudu algen ki ta entra na bu post. Kel, kel é nha opinion. Na di meu dja N faze. Ma ami N ka sa ta obriga-u, nau. Ami N sa ta da-u opinion. Tudu algen ki partisipa na bu post, ô na bu pájina, ô na u ki for, post di kandidatu di opozison, blokia bu tra-l pamodi e ka ten ninhun vantajen pa bo é tormentu é gera bu ta dieta ku ta pensa na el bu ta fika ta ta odja insultu bu ta odja pamodi e ka ta rispetau pamodi e sa ta e ka ten nada di mostrau kuzê ki ten di mostra nen statutu e ka sabe e ka sabe e ka ten é ignoranti talvez sima bo nhos ta fika dos ignoranti ta briga ta briga ta ta briga atoa na facebook kel-li é ka bon. Algen ki ta apoia Francisco Carvalho, mi N ta torna ripiti nhos, nu debe foka na nos kandidatu y dispos ka nu partisipa na pájina di adiversáriu. Pamodi es luta li, nhos intende, es luta li é ka pa paicv, é pa primeru ministru di Kabu Verdi. Si Francisco ka sta la, Ka ten kel primeru ministru di PICV nau, é otu ki ta ba ganha. Nton, pur isu ki N sa ta txoma nhos atenson pa nhos ben na nhos, purki mistura ku otu algen ki sa ta ben post na bu pájina kel ki abo bu ka ta apoia. E ten ki ser blokiadu. Ami si ki N ta da, N ta da opinion klaru. Purki e ta trapadja-u, e ta disfoka-u, e ta distrai-u, bu ta mistura kel, bu ta pirdi tenpu kel. En ves di bu sa ta fortaleseba mas, pamodi kel-li ki é life pa bu odja, pa bu pa N fla-u si, kual é artigu 31 di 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 statutu di PAICV? Ba djobe ki artigu. Kel-li, kel-li nhos, pelo menos kel-li, nhos poi kel-li na kabésa. Artigu 31 e ta fala-u sobri kel 90 dia di militánsia di PAICV. Pamodi kes otu pájina sa ta mostra-u kel-la? Nau, es sa ta diskuti ku bo, mostra-u strada, mostra-u pisina, mostra-u kuza ka ten pé, ka ten kabésa. Anos nu ten ki pensa, nu ten ki krese, nu ten ki ileva. Francisco Carvalho é kel ómi ki sa ta ben transforma Kabu Verdi. Francisco Carvalho é kel ómi ki sa ben transforma militantis di PAICV ki ta vive na ignoránsia di statutu. Abo é un militanti, abo é un konbatenti, bu ka sabe pega na arma, bu ka ta faze izersísiu, bu ka sabe nen da tiru, bu ka sabe nen, abo ka sabe nen strate, nada! Pamodi abo é sinplismenti, bo ten kel un karton li, ami é militanti PAICV, ami é militanti PAICV, N ta perguntau, bu tene kota pagu? Nau. Abo, ami militanti PICB, abo é militanti go, abo, abo é ka militanti. Abo é sima algen ki é ka militanti. Bu tene keli, ma abo é ka ta baleu. Pamodi N ta perguntau sobri un statutu, abo ka sabe. Pur isu ki prezidenti di Kâmara São Filipe ta abuza di se puder. E ta abuza di se puder. Purki si el é ka era visi-prezidenti, el ka staba ku kel nomi li ki el sta nau, pamodi ningen ka konxe-l. É pamodi e tene José Maria Neves, e tene kel Cristina Fontes, e tene Rui Semedo, e tene Filu. Nhos oe, so algen ki di PICV antigu. E tene Júlio Correia, ka e tene go tudu algen di MPD ta apoia-l, ma algen di MPD ka ta vota na el na legislativa. Nha jenti, kel é lokura. Pur isu ki nu sta li nes prugrama pa nu salva PAICV. Militanti, nu ten ki ten más konhisimentu, purki N ta ben traze otus live, N ta ben ku alguns artigus di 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 statutu di PAICV ki N ta studa, N ta faze anotason, N ta ben, nu ten papia na live. Pamodi úniku manera di sai di ignoránsia, un povu ignoranti é disgrasa di se própi kabésa. Nton, pur isu, N ta fla nhos, nu foka na Francisco, nu kontinua nos kaminhada, nu blo, ami N ta fla-u, ami na nha pájina N ta blokia tudu algen ki poi un koiza di prizidenti di Kâmara di Son Filipi. Nen se nómi N ka ta mensiona más na nha pájina. I kenha ki poi fotu é blokiadu. N ka krê sabe di nada, N ka krê sabe di nada di kel di kel kandidatura la. N krê foka na Francisco Carvalho. Si nu mete kel inerjia li, nu ta sai, nu ta sai más fórti, pamodi tudu dia nu ta solidifika, nu ta uni, nu ta konprende, nu ta pasa informason, nu ta pode konstrui kel Kabu Verdi. Kabu Verdi ta kumesa konstrui é na menti. É li, mudansa di mentalidadi. Si nu djunta, ki nu foka na kel kandidatura di Francisco li ku un objetivu di transforma PAICB, transforma Kabu Verdi, Kabu Verdi ta muda. Ka ten otu soluson. Kabu Verdi ka ta muda ku visi prizidenti di PAICV. N ta garanti nhos el ti di li ti banha pa e ka ta ganha, e ka ta ganha Ulisses Correia Silva. E ka ta ganha-l pa nada du mundu. Pamodi kel tudu algen ki sta ku Francisco, e ten ki ganha. Si e ka ganha, ningen ka sa ba da kel votu nel. Nhos ta ten prejuízu ki nu ta pasa. Ah? Gentis, pur isu ki N sa ta fla nhos, es géra li é asériu, é ka brinkadera ki nu sta na el nau. Pamodi si nu ka toma puzison, nu ka arma kuartel, es ta ben mata-nu déntu nos kuartel. Akredita ki N sa fla nhos. Purki Francisco é vida, Francisco é água, Francisco é eletricidade, Francisco é oxigênio, Francisco é sonho, Francisco é realidade, é futuro e presente. Francisco é kel homem que ta dau liberdade. Francisco é kel criança que ka ten comida ta pode ten comida na mesa. Kes alguém que ka ten quarto banho pa ten casa banho, casa para todos, pa sai di barraca. Francisco é kel alguém que ta poi barco, ta poi avião, ta poi tudo condições. Kel-li ki nu meste na Kabu Verdi. Nu ka meste pulítiku kuruptu, nu ka meste pulítiku aroganti, nu ka meste pulítiku bandidu, nu ka meste pulítiku puteru, nu ka meste pulítiku drogadu, pamodi álku é droga, álku é konsideradu droga. Tudu kel ki ta toma moku ta droga. Pamodi álkuo internasionalmenti é droga. Nton nu tene un sosiedadi kabésa baxu pamodi nu tene kes kes disgrasiadus na frenti di país. É pur isu ki Francisco ka ta fuma, ka ta bebe, ka ta parodia, ka ta sta na putaria, ka ta ke. Un ómi disenti. É kel-li ki Kabu Verdi prisiza. É kel-li, tudu mudjer di Kabu Verdi ka ta kre ten un ómi mo Francisco, un ómi rispeitadu, un ómi dignu, un ómi ku valor, un ómi umildi, un ómi ki ka ta baza kornu. Troka di mulher, mo troka di kueka, mo troka di kamizola, mo ranja ku minininha, da pa li, da pa la. Kel-la é ka xuxadera, baza fidju fora dentu di kazamentu ku monti prubléma. Xuxadera propi. É pur isu ki N ta fla nhos, Francisco sa ben muda postura di pulítikus di Kabu Verdi. É la ki sta power. Ma é ku bo. É ka ku Francisco não, é ku bo. Faze kel escolha certo. Bo ki é militante PICV, ka bu da pa dodu. Por isso ki N fla-u, nu ten ki ben xinta na página pa nu kumesa ta papia. Nu ten ki tene kotas tudu pagu, nu ten ki sabe di statutu pa nu pode dibati sobri kuzê ki sa ta falta, pamodi sa txeu algen pode tene difikuldadi na ntendimentu. Nu ten ki xinta pa nu organiza, pa nu iduka nos irmon. Cabral fla sin, Aprendendu, vivendu, aprendendu, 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 aprendendu. Mó ki bo é militanti bu ka sabe statutu di PAICV? Bo ki militanti ki bo é? Pur isu ki es tene tudu es korupson dentu di PAICV. Si tudu algen sta ben informadu, es ta daba medu, pamodi tudu algen sabe difende. É pur isu ki N sta li djenti, N ta para pa li. Uma boa noite, uma boa tarde. E vídiu é ka pa ofende ningen, e é un vídiu pa algen muda di mentalidadi. Ka bu faze kanpanha so ku fotu. Poi fotu di Francisco é ka sufisienti. Bu ten ki ten bagajen. Bu ten ki prokura konhisimentu, sabedoria. Bu ten ki difende interesi di koitadus, interesi di povu. Francisco é kela. Francisco é ka fotu na tele, baza fotu keli kela não. Fotu é importanti, ma bu ten ki ten bagajen. Saku vaziu ka ta sakedu. Un omi forti ku kabesa vaziu ka ta sirbi. É un, é un ometa. Un omi uma nhoku di omi kabesa ka ta pensa. El é pikinoti. Pamodi N ka kuzê ta briga, ta da ataki, ta faze leviandadi. Nton, pur isu N ta fla nhos, nu foka na Francisco y N ta ben ku otu lives, N ta ben traze statutu, ka, N ta tra, N ta informa más, N ta ten más konhisimentu, pamodi N sa ta prende. Kuza más sábi é prende. N ta, N ta, N ta, ten algen ki ten más konhisimentu del di ki mi, pamodi mi N ka ten konhisimentu del inda profundu. Ma ki N ta txoma, N ta fa, nu ta faze leitura, el ta splika-m tudu, N ta organiza, ami N sabe papia na live. Ami é un algen go ki sabe inxina algen, kel-li nhos ka ten noson. Nhos ta ben odja un otu tipu di vídiu ki é pa benefísiu i di alfabetizason dentru di PAICV na statutu di PAICV. Purki PAICV Precisa di alfabetizason pa ses militanti ten konhisimentu di statutu. Purki un militanti sen konhisimentu di statutu é un ignoranti ki ka sabe lé, ki ka sabe skrebe, ki ka sabe papia. E ta vive na lokura. Kel ki da-l na kabesa e ta faze, ma e ka konxe lei. Ok? N ta agradese nhos tudu. Muitu boa noiti, muitu boa tardi. Thank you, thank you. Nhos konpartilha es vídiu di u másimu pusível, purki é muitu inpurtanti. Kes-li ki é vídiu pa bu odja. Thank you, thank you, Deus ku nos. Tchau, tchau, djents.